Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. November nihnih, 2025, mithi hna caah thlacampiaknak ni i kan rel hngami a voikhatnak Baibal, Fimnak a ngan pathum a hme pakhat in pakua. Miding cu Pathian he an nung. Sihmanhsehlaw miding hna thlarau cu Pathian kut chungah a um i zei bantuk harnak hmanh nih a tawng kho hna lo. Hngalhthiamnak a ngei lomi hna hmuhnak ah cun an thi ve ko in a lang. An kan kaltaknak cu rawhralnak ah ruah a si. An i ṭhennak zong lohdiamnak ko khi a lo. Asinain annih cu daihnak in an um. Minung lei khel in hmuhnak ah cun dantatnak an tuar ve ko in a lang nain an ruahchannak cu thih hmang lo sinak in a khat. Harnak an inmi cu a dinte ko nain an hmuhmi thluachuahnak tu cu a ngan ngaingai. Pathian nih hneksaknak chungah a phanhter hna. Asinain amah sin um awkah aa tlakmi an si kha a hmuh hna. Sui cu mei chungah an paih bantukin a hneksak hna. Cun a tlingmi raithawinak bangin a cohlan hna. Pathian cu miding hna kha laksawng pek awkah a rat tikah cun meici te nih ca pawl a kanghter bang khin an ceu te lai. Miphun vialte kha an bia an ceih hna lai i mi vialte kha an uk hna lai. Bawipa cu zungzal in an siangpahrang a si lai. Amah kha aa bochantu hna nih cun biatak kha an hngalh lai. Zumhtlak a simi hna cu amah he dawtnak chungah an um lai. Zeitintiah vel le zaangfahnak hna cu Pathian nih a thimmi mithiang hna cungah a tlung lai. Bawipa bia a si. A voihnihnak Baibal, Rom a ngan panga a hme panga in 11 tiang. Zeicahtiah a kan pekmi Thiang Thlarau thawngin kan lung chungah Pathian nih a dawtnak cu a toih in a kan toih. Zeihmanh a tuah kho lomi kan si ko lio ah khan cu caan thengte ah cun miṭhalo mi kan caah Khrih kha a thi. Miṭha caah cun thih ngamh zong an um phum hnga nain a dingmi ca i thih cu a harmi thil a si. Asinain Pathian nih cun zeitluk in dah a kan dawt kha hitihin a langhter: Kannih cu misual kan si ko rih lio ah hin Khrih cu kan caah a thi. A thihnak hmanh nih Pathian he a kan remter ahcun zeitluk in dah Pathian thinhunnak chung cun amah nih cun a kan khamh chinchin lai. Kannih cu Pathian ral kan rak si. Sihmanhsehlaw a Fapa thihnak thawngin a hawi ah a kan ser cang. Atu cu Pathian hawikom kan si cang caah Khrih nunnak nih cun zeitluk in dah a kan khamh chinchin lai. Cu lawng cu a si rih lo, kannih cu Pathian hawikom i a kan sertu kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian ah cun kan i lawm. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Luka a ngan pasarih a hme 11 in 17 tiang. Nuhmeinu fapa a thawhter. A thaizing ah Jesuh cu Nain an timi khua ah a kal. A zultu hna le mi tampi nih khan an zulh. Khuahauka a hei phak ah khin ruak vui awk i a kalmi mirun kha an hung chuak ve. A thimi pa cu nuhmeinu fapa a si i amah lawngte cu a fa a si. Mi tampi nih khuachung cun nuhmeinu cu an kalpi. Bawipa nih cun amah cu a hmuh tikah a zaang a fak ngaingai i, "Ṭap hlah," tiah a ti. Cun a va kal i ruakkuang kha a tongh i a zawntu hna cu an dir. Jesuh nih cun, "Tlangvalpa, tho tuah, kaan ti," tiah a ti. Mithipa cu a hung ṭhu i bia a hun chim i Jesuh nih a nu sinah khan a pek ṭhan. An dihlak in ṭihnak in an khat i Pathian kha an thangṭhat. "Kan lakah profet nganmi a chuak cang i Pathian nih a mi hna khamh awkah a ra cang," an ti. Jesuh thawngpang cu Judea ram vialte le a pawngkam ram ah khan a thang dih. Bawipa thawngṭha bia a si. Tuni November nihnih All Souls Day, a thi ciami thlarau hna caah thlacampiaknak ni. November nihnih ni cu a thi ciami thlarau hna puai ni tiah rikhiahmi ni sunglawi a si. Kan duhdawtmi hna thlarau hna kha cinken i theih ṭhannak in conglawmh thlacampiaknak le thlacampiak a herhmi thlarau dang hna caah thlacampiak dingah hi ni ah puai tuahnak chan cu a si. Bupi nih mah ni kha vancung ram an phak hlan thianternak hmun purgatory ah a um liomi thlarau dihlak hna caah thlacampiak dingin ni sunglawi sinak ri a khiahmi a si. Hngalh awk, November thla thlakhat chung hi a thi ciami thlarau hna caah thlacampiaknak thla a si. November nihnih ni ah hin hell hme purgatory ah a ummi thlarau hna vialte kha philhlonak in conglawmh ni a si. Hell hme purgatory cu sual hme tuahnak ah a thimi hna asiloah an tuahmi sualnak caah sual man liamnak a tuah rih lomi hna kha paradise zungzal nunnuamhnak hmun an phak hlan thianternak hmun asiloah umtuning pakhat a si. Hell hme i intuarnak ah Pathian kha luan tuk in ngaihhlangnak, hmuh duh tuknak hna aa tel. Paradise nunnuamhnak hmun le hell cu zungzal in a hmun nain hell hme tu cu hmanung bik biaceihnak ni ah a dih dong te lai. Kannih cu hell hme i a ummi thlarau kha an sual dantatnak daihter dingah a hlu tuahpiaknak in siseh, thlacampiaknak in siseh, misa halpiaknak in siseh kan bawmh khawh hna. November thla ah hin vancung ram i a ummi teinak a hmu cangmi Khrihfabu kha conglawmhnak in siseh, hell hme ah thianternak caah sual man liamnak a tuah liomi Khrihfa hna kha conglawmhnak in kokeknak a lonhmi mithiang hna he pumkhatte sinak kha a hmuhsak. Trent Council nih phungning in a thanhmi cu hell hme i a ummi thlarau hna caah kan tuah khawhmi cu thlacampiaknak, a hlu peknak le hleice in misa pekchanh halpiaknak hna an si. Hell hme i a ummi thlarau hna anmah pumpak asiloah pakhat le pakhat an i bawmh khawh lonak cu vancung i a ummi mithiang hna le vawlei i a ummi zumtu hna thlacamnak cung lawngah aa hngatmi a si. Annih cu an sualnak ruangah fahtemh innak kha an tuar. Annih cu Pathian i a hmaan tein umnak kha tehte khaan dingah an sualnak ruang i ngaihchihnak ah a tlin cikcek lo ruangah sual dantatnak a ingmi an si. Hell hme a umnak kong hi Maccabees ukhnihnak Baibal ah kan hmuh. Judah Maccabeus cu milem hna kha hlutmi thuam hna aa hruk i a thi ciami thlarau hna caah Jerusalem Bawipa inn nganpi ah thlacam pekchanhnak a rak tuah tiah a ti. Annih cu sualnak ah a thimi an si caah nunnuamhnak paradise hmun ah kal khawh lo, hremnak hell zongah kal khawh loin an um. Cucaah annih cu hell hme purgatory timi thianternak hmun ah an kal. Maccabees ukhnihnak a ngan 12 a hme 46 ah cucaah misual hna caah an sualnak kha thlahpiak a si khawh nakhnga sualthlahnak raithawinak kha a tuahpiak hna nak thawngin annih nih ṭhatlonak chung khan an luat lai tiah a ti. Pope Benedict palinak nih 1915 kum vawleicung ralpi pakhatnak ah rel cawk lo a thimi hna thlarau hna kha bawmh awkah siangbawi paoh nih annih caah November nihnih ni mithi hna ca i thlacampiaknak ni ah hin Missa raithawinak voithum tuah dingah forhfial in a rak thanh. Cucaah hi ni ah hin Missa voithum an tuah a si. A voikhatnak cu hell hme purgatory i a ummi thlarau hna caah a voihnihnak Missa cu Pope i a tinhnak ah teinak a hmuhnak hnga caah le voithumnak cu tlangbawi i amah pumpak tinhnak caah a si. Hi Missa a voithum ningin hleice sual luatternak a um caah Missa halpiakmi thlarau cu a tlingmi sual luatternak, ngaihthiamnak a um. Khrihfa hna nih hi Missa chungah tel khawh kan i zuam awk a si. Mithi ca thlacampiaknak kong tling deuh in Catholic Khrihfa hna nih Bupi cawnpiaknak ningin November nihnih ni ah hin thlanmual lei ah kal in a thi ciami hna caah Missa ngaih le thlacampiaknak kan ngei. Zeicah? Pathian a zum i Jesuh Khrih hnu a zulmi paoh kan thih tikah a dingmi thlarau cu vancung ah a kai lai i a sualmi hna thlarau cu zungzal hacang rialnak hmun hell ram ah kal a si lai tiah kan zumh cio. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun a thianghlimmi le nunnak cauk chungah min ṭialmi biathlam a ngan 20 a hme 15 lawng kha a pennak vancung ram ah amah he zungzal umṭi dingin a lak te hna lai. Pathian nih amah he zungzal nunṭi ding ahcun a thiang cikcekmi kan si a herh. Minung cu kan thih tikah kan nun lio i kan tuahser ning cio in dantatnak kan in cio ding a si ko nain a hngal ko bu in sualnak a tuah hramhrammi le hngalh lo ruangah sualnak a tuahmi pahnih cu an sualnak aa khat lai lo. Pathian a zum i nifatin amah duhnak tuah kha aa zuam len ko nain duhfahnak, thinhunnak, hakkauhnak, nahchuahnak, ziarngeihnak le sikhuatnak, ralchanhnak ti bantuk Sualnak hme tete he a thimi thlarau hna cu hell ram phanh tlak in sual ngan tuk a tuah lo nain vancung luh colh khawhnak dingah a thianghlim ṭung lomi thlarau hna an si i hi thlarau hna cu sual man liamnak hmun, thianternak hmun purgatory hell hme ah an kal lai tiah Bupi nih a cawnpiak. Purgatory kong hi Baibal Thiang chungah direct in aa ṭial lo nain hi hmun a sawh duhnak le a hmuitinhnak Baibal biafang kan hmuh len ve. Baibal ca chungah purgatory thianternak hmun asiloah hell hme kong hi thlarau thonginn, mithi hna thawngṭha chimhnak hmun, zalonnak le luatnak hmuh dingah temhtuar innak hmun, mei in an rianṭuan ning cio ah hneksak delnak hmun, tlawmpal te dantat an innak hmun, hmailei chan ah sual ngaihthiamnak hmuh khawh rihnak hnabeiseinak hmun, mithi hna sual thianhnak hmun, mei chungin chuah khamh ṭhannak hmun tiah biatung phei hnuhmai let in a phunphun in kan hmuh. Hell tlak ding sualnak kongah Matthai a ngan 12 a hme 32 ah kan hmuhmi cu mi fapa ralchan in bia a chimmi cu ngaihthiam khawh a si ko lai. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau ralchan in bia ṭhalo a chimmi cu tuchan ah siseh hmailei chan ah siseh ngaihthiam khawh an si lai lo a ti. Baibal nih a chimmi hell ngan zong a si lo, vancung ram zong a si fawn lo i vawlei zong a si fawn lomi a dang tein hmun a um rihmi hell mei chung tlak awk in sualnak a tuah lomi hna le Pathian hmai hmuh awk tlak in a thiang ṭung lomi hna an sual thurhnawm thianhnak hmun a herhnak le cuka i a ummi thlarau hna ca i thlacampiak a herhnak kong kha a tawinak in langhter ka van i zuam lai. Filipi a ngan pahnih a hme pahra in 11 ah cucaah Jesuh min upat awk caah vancung i a ummi vialte hna le vawlei tang vawlei i a ummi vialte hna nih an khuk an i bilh lai i Jesuh cu Bawipa a si an ti lai. Biathlam a ngan pakul a hme 11 in 15 a sualnak kha mei in hneksak del a si lai. Korin kuatkhat a ngan pathum a hme 33 in 15 Thihnak le mithi khua zong nih khan an hrenmi mithi kha an hun chuah ve hna. Nunnak cauk chung i min ṭial lomi paoh cu mei alh tili ah an paih hna. Biathlam a ngan pasarih a hme 33 in 16. Himi hna hi hremnak nganpi a ingmi kha an si. Tuufa thi chungah an puan an suk i an puan cu a var cang. Hebru a ngan 12 a hme 14. Nunnak thiang ngei loin ahohmanh nih Pathian cu an hmu kho lai lo. Rom a ngan pathum a hme 33 in 18, a dingmi ahohmanh an um lo. Johan kuatkhat a ngan pakhat a hme pariat in pahra. Kannih nih sualnak kan ngei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan i hlen a si i Pathian cu lihchim ah kan ser. Matthai a ngan panga a hme 26. Biangaite kaan chimh, dan an i tatmi a dongh tiang khitkhet in na inn hlan tiang thong ahcun na um lai. Isaiah a ngan paruk a hme panga in pasarih. Meiṭil nih na hmur aan tongh cang. Cucaah cun mawhchiat awk na sinak cu a lo cang i na sualnak cu ngaihthiam na si cang. Efesa a ngan pali a hme pakua. A hung kai ti cu a sullam zeidah a si? Hmasa bik ah a rung ṭum tinak a si. Cucu vawlei tang vawlei ah khin a vung ṭum tinak a si. Peter kuatkhat a ngan pathum a hme hleikua. Thlarau in a nunnak cun thong i thlakmi thlarau hna sinah a vung kal i phung a chim. Salm a ngan 30 a hme pathum. David siangpahrang nih cun mithi khua in na ka kirter ṭhan. Khor thukpi chungah a vung kalmi hna sinah kaa tel ve nain ka nunnak cu na ka pek ṭhan. Isaiah a ngan 42 a hme paruk in pasarih. A muimi thonginn chungah a ṭhumi cu na luatter hna lai. Jude a ngan pakhat a hme 33. Mei chung khan chuah hna u law khamh hna u. U le nau hna, a cunglei i langhtermi Baibal caang hna kan zoh tikah hell nganpi leng in a dang hmun pakhat a um rih i cu hmun pakhat hri i a ummi thlarau hna caah thlacampiak a herhnak kong ka van chim rih lai. Minung hi kan thih i hmanung bik biaceihnak ni ah minung kha zumhnak a ngeih le ngeih lo cuaithlainak in bia a kan ceih lai lo i kan rak tuahsermi a chiat ṭhat ning cio khin bia ceih kan si lai i kan tuah ning cio kha kan hmuh zun ṭhan lai. Korin kuat hnih a ngan panga a hme pahra. Cuticun minung kan tuahser ning cio in dantatnak kan ing lai ti a hngal. A theih ko buin sualnak a tuah hramhrammi le a hngalh lo ruangah sualnak a tuah sualmi pahnih dantatnak cu aa khat lai lo ti duhnak a si. Fimnak a ngan panga a hme pali ah ngun kha a ek hlonh law cu tikah zungthiam nih thil dawh ah a ser lai a timi cu Sualnak kha Pathian nih a hlonhpiak dih hna hnuah mithiang ah an chuahter lai tinak a si. Cun Johan kuatkhat a ngan panga a hme 16 ah kan hmuhmi cu mi pakhat nih a unau pakhat kha thihnak tiang a phanmi a si lomi sualnak a tuah kha a hmuh ahcun nunnak a petu ding Pathian sinah khan thla a campiak lai. Cucu thihnak tiang a phanmi sualnak a tuah lomi hna caah a si. Hell a tla cangmi hna caah a si lo. A peh rihmi cu palh in tuahmi thil vialte hi sual an si dih ko. Sihmanhsehlaw sualnak vialte hi thihnak a phanhpimi sualnak an si dih lo a ti. Cathiang nih thih a timi cu Pathian he i ṭhen kha a si. Thlarau le pum aa ṭhen i minung thih kha aa hngilh tiah a ti. Catholic lawng nih hmanmi Baibal Maccabees uk hnihnak a ngan 12 a hme 42 in 43 chungah paralṭha Judah mi kha ral, raltuk ah a thimi hna sualnak hmual cu an mit in an hmuh cio cang bangin sualnak in mah le mah i thianh awkah ralkap hna kha a forh hna. Cu hnu ah pakhat cio sin khan phaisa a hal hna i drakma tangka 2000 dengmang an ngah i mah phaisa cu Jerusalem khuapi ah khan an sual raithawinak caah a kuatpiak hna. Cucu thawhṭhannak kha lungtak tein a zumh caah a si. A cunglei i mithi hna caah Pathian biakchawnh pekchanhnak an tuah paoh in mithi thlarau hna caah sual ngaihthiam an si nakhnga thlacampiaknak an tuahmi hi thil sunglawi a si i ṭhathnemnak nganpi a ngei ko ti kha kan i zohchunh awkah a kan chimh. Purgatory hell hme kong i thlarau hna caah thlacampiak kong le Khrih pum le thi in misa tuahnak raithawi pekchanhnak le nawlpiaknak kong hi AD 211 thawk in Khrihfabu tuanbia le Pathian biak ningcang a rak ṭialtu hna asiloah Church of Fathers bupi pale hna a simi Tertullian, Origen, Sizianzus, John Chrysostom, Cyprian, Ambrose, Augustine, Basil, Gregory the Great tiin Thiang Thlarau ṭhawnnak a ngeimi Catholic bupi pale hna nih mithi hna thlarau caah thlacam piak hna u tiah Catholic Khrihfabu hna kha biatak tein an rak forhfial hna ti kha bupi tuanbia cauk chungah kan hmuh. Cucaah hawidawt hna, pakatri thianternak hmun hell hme i a ummi mithi thlarau hna caah thlacampiak hi santlai ṭhahnemmi a si ko tiah na zumh khawh a si ah le na zumh khawh hringhran lo a si zongah pakatri cu a um hrimhrim ko ti le mithi hna thlarau caah thlacampiak cu santlai ṭhahnemmi a si ko ti cu Baibal caang le Khrihfa bupi hramthawknak pale nih tehte khaan in an kan chimh i an kan chiahtak dih ko cang. Catholic bupi nih a cunglei i Baibal caang le pupa hna cawnpiaknak a tlinh i a rak zumhmi hi zeizong vialte he a tlingmi le a tlinh khotu Khrih i pum a si caah a si. Aho tal nih ka lung cu ka thianter i ka sualnak in ka thiang cang an ti kho lai maw? Fimnak a ngan pakul a hme pakua. Bawipa tlang ah cun ahodah a kai kho lai? A biakinn thiang chungah ahodah a lut kho lai? Tuahnak le lungthin in a thiang i siasal kha a bia lo i hlennak biakam a tuah lomi kha an kai kho lai i an lut kho lai. Bawipa nih thluachuah a pek hna lai i annih a khamhtu hna Pathian nih an sual lo a ti hna lai. Salm a ngan 40, a hme pathum in panga. Catholic Khrihfabu bupi nih kum fatin November nihnih ni ah mithi vialte hna thlarau hna caah thlan hmun ah thlacampiaknak le Missa raithawi pekchanhnak a tuahpiak zungzal. Hi ni ah hin thlacamnak in siseh, Missa ah i tel venak in siseh, a hlu tuahpiak peknak in siseh, tel khawh i zuam hna usih. Thlarau rawl, miphun hna biaceihnak, dawtmi u le nau hna, mi pakhat nih thlanmual ah thlanlung cung i ca a ummi kha hitihin a rel: Ka hawipa, na kal lioah ralring tein um. Atu na um bantukin hlanah keimah zong ka rak si ve. Atu ka um bantukin a rauh hlanah na um ve lai. Thihnak caah timhcia tein um law ka zul, tiah a ti. Dawtmi u le nau hna, nihin November nihnih ni cu pakatri ah a thi cangmi zumtu hna philhlonak puai a si. Hlanlio ah Cluny khuami Abbot Odilon nih AD 998 kum ah a Benedictine Khrihfabu i siangbawi inn ah hihi a rak dirh. A dang religious order hna nih hi tuahnak cu an rak lak i diocese dangdang nih an rak cohlan. Khrihfabu dihlak nih duhsah tein an cohlan i nihin tiang pehzulh tein an zulh. The Office of the Dead timi mithi hna ca i thlacamnak cu hi ni ah hin tlangbawi hna nih an cam a hau i Pope Benedict 15 nih tlangbawi vialte hna cu Requiem Missa voithum tuahnak nawl a pek hna. Pakhat cu thiannak hmun i thlarau hna caah, pakhat cu Pope nih aa tinhmi caah a si i pakhat cu tlangbawi zong nih aa timhmi caah a si. Puai cu zarhpini ah a tlak ahcun November nithum ni ah tuah a si. Khrihfabu nih a kan cawnpiakmi cu hi vawlei in a kan kaltakmi miding hna thlarau cu thiannak hmun tiah auhmi purgatory ah caan zeimawzat chung an um. Cuka ahcun an sualnak ruangah zei bantuk dantatnak hmanh an tuar. Sualnak caah ngaihthiamnak hmuh a si ko zongah hi vawlei ah siseh hmailei ah siseh a kan sertu kan Pathian sinah lungtlinnak tuah a hau. Zeicahtiah a thianhlimnak cu minung nih mah duhnak in an nihsawh. Vancung i mithiang hna thlacamnak le hi vawleicung zumtu hna thlacamnak thawngin harnak a tongmi thlarau hna cu an luat ti cu kan zumhnak phunglam a si. Cucaah mithi caah thlacam cu zaangfahnak le Pathian ṭihzahnak tuahsernak a si. A lungthin chungah zaangfahnak ka ngei tiah aa timi Khrihfa caah cun tuah hrimhrim awk a si. Cathiang chungah hitin kan hmuh: Mithi hna cu an sualnak chungin luatter an si nakhnga thlacam cu a thiangmi le a ṭhami ruahnak a si, a ti. Mekhabi uk hnihnak a ngan 12 a hme 46. Nihin ah zumhawktlak a thimi vialte philhlonak cu lawmhnak a si i cu caan te ahcun thlacamnak zong a si. A thi ciami hna cu vancung pennak ah Trinity thumkomh Pathian he a dong lo zungzal in an i fonhnak caah purgatory ah an thianh hna caah hihi lawmhnak puai pakhat a si. A ngaingai ti ahcun an khamhnak cu a fiang cang. Asinain an intuarnak cungah zaangfahnak kan ngeih caah thlacamnak zong a si. Cun Pathian sinah missa halnak, thlacamnak, zaangfahnak ngaihthiamnak, rawl ulhnak, raithawinak le a dangdang kan pekchanhnak hna thawngin an thiannak kha tawiter i an tuahmi sualnak hna kha ngaihthiam an si nakhnga kan halpiak. An intuarnak a tawi deuh nakhnga le an i dinhnak cu dai tein a um khawh nakhnga thla kan cam. Asinain ram cheukhat hna ah hi philhlonak puai cu thiannak hmun i a ummi thlarau sifak hna philhlonak caah kum fatin a chuah tikah hi philhlonak cu thlanmual ah picnic le tonnak ah aa thleng. Zudin caan zuamcawhnak le a dangdang cun thlacamnak tuah loin a hlei in thlarau hna caah a thiangmi thlacamnak tuah loin an um. Hi thlarau sifak hna nih hin a donghnak ah vancung ah an kai khawh nakhnga le anmah le an pa inn ah an umnak khaan an hmuh khawh nakhnga kan thlacamnak le raithawinak an herh. Johan a ngan 14 a hme pahnih. Catholic Bishops Conference of the Philippines CBCPE Monsignor Pedro Quetorio nih zumtu hna kha All Souls Day le All Saints Day cu zudinnak, karaoke hlasaknak le khuachia kawhnak caan caah a si lo ti kha a theihter hna. Puai tuahnak ah a biapi bikmi cu upatnak he pehtlaih awk a simi mithi upatnak in kan pial awk a si lo. Monsignor Quitorio nih cun atu hi zurit caan a si lo, atu hi zudin caan, hlasak caan le khuachia kawl caan a si ti lo. Hi caan hi upatnak ngei peng hna u sih tiah a ti. Khrihfabu nih a kan liamtakmi kan dawtmi hna caah thlacampiak dingin thazaang a pek hna. Mi nih an dawtmi hna caah thlacamnak zong an tuah khawh. Zeicahtiah Missa cu thlacamnak phun sang bik a si. Cucaah nihin ah a thi cangmi kan dawtmi hna kha kan philh hna lo bantukin kanmah thihnak zong philh hna hlah u sih. A biapi bikmi biahalnak cu cu hrial khawh lomi caan caah timhcia tein kan um i Pathian hmaika ah kan nunnak kong kan chim maw? Father Bel San Luis SVD nih thihnak caah timhtuahnak ngeih timi cu hi vawlei ah caan kan ngeih lio ah thil ṭha tuah tinak a si ko tiah a ti. Kan Bawipa nih fiang tein a chimmi cu sihmanhsehlaw rungrul nih an ei khawh lonak le mifir zong nih an baoh i an fir khawh lonak vancung khua tu ah khan va khong u. Matthai a ngan paruk a hme 20. Father San Luis nih a peh rihmi cu kan thil ṭha tuahmi hi kan vancung kalnak lam a si tiah a ti. Hihi biaceihnak hnu bik bianabia nih a fehter i cuka ahcun Khrih Siangpahrang nih bia a kan ceih lai. Amah nih hitin a ti lai, Ka rawl a ṭam tikah nan ka cawm, ka ti a hal i ti nan ka pek. Vancung Pennak chungah lut u. Matthai a ngan 25 a hme 31. Dawtmi u le nau hna, a donghnak ah pakahri cu kan caah thawngṭha a si i vancung kan Pa a tlin bantukin hi nunnak ah kan tlin lo hmanh ah vancung pennak chungah kan caah inn ngan a um timi ruahchannak kha fek tein kan i tlaih khawh rih. Matthai a ngan panga a hme 48. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.